Hi there. Welcome to my channel, Rohingya English Girls Channel. How are you guys doing today? I hope you're doing amazing. And I'm doing great. Thanks. In today's video, we're gonna learn 16 daily use sentences. Okay, guys, are you ready? Yalla, let's get started. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asón onora beggún? Alhamdulillah, añí gom así, beggún gom táibo buli acá gorí. Aijja inshallah video yián añárar daily use sentences, right? Inshallah, 16 wan, 16 daily use sentence lamaiyum video yiánor mazé, onora saiba, ar ekkán nise ekkán táibo de yián nan, ar comment box or mazé juwab diyo, yiánor añí corah no goijjum, yiánor añí no buzaiyum. Bas, eddura. Ar cúndor gorí kamil fúinno video yián. Ar hás zin niki asé, añáttu sentence zin onorattu hás lage, hín or mazé dhak diyóre, hín cúndor gorí yad gorí félaiyo. Bas, yalla cúru gorí. Aijja añí diyum de in 16 añárar daily use sentences. Inshallah, añí cúru gorí, onora ki goríba? Listen and practice, listen and practice. Fúniba, nize baze try goríba, nize baze practice ó goríba, mumarasa goríba. Baade read, ere añár video mazé de añí ziyán sentence hoóir yián añár video mazé aizar goi, nisottu ya uottú, honda kottu aiyór há honi feri. Aibo, yián foriba yó fáñti, hoiba yó fáñti. Okay? Read and repeat. Okay? Yalla, añí cúru gorí. Foilar aijja añárar sentence óiye de, "Don't touch that. Don't touch that. Don't touch that." Yián ki? Yiánor motlob óiye de, yián no dóric. Okay? Don't touch that. Touch yáni lamsor hoó de, kessú ekkánore dóra yiánor hoó de, touch hoó. Don't touch that. Don't touch that. Okay? Añí hóbar hoiyí, onora yó fúniba, repeat goríba fáñti fáñti, lekíba yó fáñti fáñti. Okay? Don't touch that. Yián foila nombor gán. Ar dusra nombor gán arekkán óiye de, "You betrayed me. You betrayed me." Yián ki? "You betrayed me." Tui añár loi hiyana goijjós. Tui añáre, añár loi dóka goijjós, yáni. Tui añáre dóka diyós, en hoidiya. "You betrayed me. You cheated on me." Héndilla yó asé, "You betrayed me." Yián naiya kelima óile onora foila bar fúnot dóile yián dicár gorí ore dhak di raikko, asé ar bar yián mazé practice gorí farfán dicár gorí. "You betrayed me." Tui añár loi dóka goijjós, bewafai goijjós, endilla hoó de yián. Okay? Ki hoó de? "You betrayed me." Okay? Ya ar ekkán óiye de, "You broke my heart. You broke my heart." Tui añár dil báñgi felaiyós. "You broke my heart. You broke my heart." Okay? Tui, yián mani ki? Tui añár dil báñgi felaiyós. Okay? Ya tinnán óiye ne, ya ar ekkán óiye de, "You know nothing about business. You know nothing about business. You know nothing about business." Okay? Yián mani ki? Tui hamor babote kessú no sinos. Tui hamor babote kessú no zanos. Ki hoó de? "You know nothing about business." Tui hamor babote kessú no sinos. Business or babote tui kessú no sinos. Yián. "You should come with me to the office." Ar arekkán óiye de, "You should come with me to the office. To the office." Yiánor motlob ki? Yiánor motlob óiye de, tottú aá foribó añár fáñti añár office or mazé. "You should come with me to the office." Añár fáñti tottú maktab or mazé aá foribó, añár fáñti tottú office or mazé aá foribó. En hoidiya. Okay? Ya arekkán óiye de, "Don't worry about that. Don't worry about that." Tui yiánor sinta no lois, tui yiánor tension no lois, en hoidiya. "Don't worry about that." Worry no goittó hoidiya. "Don't worry about that." Tui yiánor sinta no lois, tui yiánor sinta no goris. En hoidiya. Okay? Ya ar arekkán óiye de, "I will send you your things. I will send you your things." Send yián ekkán send gorí don. Zene ki send or mazé bout jinis ókkol asé. Message, hono ekkán message, text, Hindi fáñli nore zodi ki hoó, send hoó, zene ki irsal, endilla. Ya courier or torfóttu zodi kessú courier gorí añára, endilla, yíanoreyó send hoó. Yáni yián ki hoóide, I will send you your things. Añí tor saman toré bijwá diyum. Añí tor saman toré difra diyum. Añí tor saman toré irsal gorí diyum. Irsal. Okay? Ummid gorí de ducár gorí buzí faribá buli. I will send you your things. Tor ashiya, tor jinis beggún añí toré difra diyum. Ya, añárar arekkán óilde, what time could you be there? What time could you be there? Yián ki hoódde? Yián hoódde tui hon time ot mojud óibi de ére. Tui hon time or mazé házir óibi de ére, okay? Hon time ot tui ére aibi de yián eriya. Ére hoói de, here no there. What time could you be there? Okay? Yiánor motlob óilde buzái di. Toi arekkán óilde ki? I'll be there. What time could you be there? I'll be there. I'll be ki? I will, okay? I'll be there. Ikhtisar ma ki hoói? I will or I'll be there, okay? What time could you be there? I'll be there. Tui ze time or mazé ére mojud óibi, e time or mazé añí aiccúm. I'll be there. Añí yó ére aiccúm. Hoddé añí yó ére tákiyum. I'll be there. I will be, okay? Yián cúndor gorí saiyó. I'll be yián or mazé I will yián. Yián ikhtisar goijjí de bes. Arekkán. Arekkán óilde, I came, not come, I came because I had to. Okay? I came here, I came here because I had to. Yiánor motlob ki? I come no hoói, come, came. Añí ére aiccí de. I came here. Añí ére aiccí de. Because I had to. I had to see you. Yáni, I had to see you. Yiánor mazé motlob óilde, añí ére aiccí de añáttu toré saá foredde yiánolla. I had to talk, I had to see you. Endilla. Añí ére aiccí de, I came here because I had to see you. Yáni añí ére aiccí de, because kiyó añáttu toré saá foredde tálla. Yián hoói de, okay? Ya arekkán, ya añárar arekkán sentence óilde, are you waiting for me to say something? Are you waiting for me to say something? Yiánor motlob óilde, tui intizar goródde añí kessú hoibólla. Are you waiting for me to say something? Kiyá tui intizar goródde né ki añí toré kessú hoibólla? En hoói de. Ya añárar arekkán óilde, I can't do this without you. I can't do this without you. Yián añí tui sára gorí no farir. I can't, I cannot, yáni I can't do this without you. Yiánor motlob óilde, añí yián gorí no farir, gorí no faijjúm tui sára. Okay? Ya añárar arekkán óilde, ya añárar arekkán sentence óilde, would you like something to drink? Would you like something to drink? Glass of water, cup of tea, coffee, yián. Yiánor motlob ki? Tui kessú hábolla fosón goríbi né? Zenne ki ek goloc faní, ya ek kap saá, coffee, en hoói de. Honikka añárar górot beraitó aile, añára ítarare fusár gorí, tui kessú hábi né, yiánoré añára English or mazé keéngorí hoiyúm de, yián mazé cúndor gorí dhak diyo, cúndor gorí fusár gorí, in maincóttu fusár gorá fore, zana fore, cíki loó fore. Etalla no zano de óile, please, cúndor gorí cíki loó. Ki hoiyúm de, would you like something to drink? Glass of water, ek goloc faní, cup of tea, ya tea, coffee, yó hoi faror, ya water, eno hoi faror. Mui cort glass of water, cup of tea, engori hoó foribó. Zotto zeilla cúndor lage, zotto zeilla fosón lage. Arekbar hoi, would you like something to drink? Glass of water, tea, coffee, bas, eddúr. Arekkán sentence óilde añárar, ya añárar arekkán sentence óilde, what's the matter? What's the matter? Tell me fast. What's the matter? Tell me fast. Yáni, yián ki hoói de? Hoói de ki óiye de, ki muckil óiye de, yáni, what's the matter? Ki óiye de, hára hoó, toggori hoó, en hoói de. What's the matter? Tell me fast. What's the matter? What's the matter? Tell me fast. Toratori hoó, ki problem óiye de, ki muckil óiye de. Okay, ya arekkán sentence óilde añárar, I made a mistake. I made a mistake. I made a mistake. Yáni, yían ki? Yáni hoddé añí ekkán goloti goijjí. Añáttu goloti ói giyé dé. I made a mistake. Will you forgive me? Kiyá tui añáre maf gorí di faribí né? Añí ekkán goloti goijjí, goloti ói giyói. Kiyá tui añáre maf gorí di faribí né? Will you forgive me? Okay, endilla honó ki goloti goille, toratori goloti yíanor hoi diyo cúndor gorí ore maf saá felaiyó. Dilor mazé kessú no rakíbolla, no rakkó endilla. Okay, ki hoi de, I made a mistake. Will you forgive me? Okay, yíanor mani buzái di añí, ín beggún repeat goijjó, yá arekkán last sentence asé de yían. Añí yíanor mani no hoiyúm, yían óiye de ki, I'm here to give you a chance to explain this. Yíanor mani ki, yían añár screen or mazé leká tákibo. Yían saiyóre onora añáre yíanor mani ki añár comment box or mazé lekí diyo, onora zano de óile. Incállah, yíanor juab añí onora no zano de óile, añár next videos yían niki kissá óibo, yíanor mazé añí, incállah, biiznillah, onorare yíanor mani hoi diyum. Zodi mani zano de óile, añáre comment box or mazé onora lekí di faribá. Yían óiye de ki, I'm here to give you a chance to explain this. Okay? Bas aijja añár vocabulary yían furaiyé, sentences, daily use sentences yían furaiyé aijjar video yían. Incállah, arbar bukar, aidde time mazé arbar háziri diyum. Incállah, ekkán video loi, nai ekkán kissá loi. Bas, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.